Hola, mi nombre es Edivaldo y hoy les voy a platicar sobre mi experiencia de no hablar por 4 horas seguidas. Todo comenzó el sábado 17 de octubre a las 8 de la mañana, ya que a esa hora yo me levanté y decidí dejar de hablar sin decirle ni comentarle a nadie. Eh, Me estaba preparando mi desayuno cuando mi mamá se levantó y me preguntó qué tan cansado y qué tan adolorido estaba, ya que un día antes había ido al gimnasio. Así que no le contesté y me quedé callado. Me volteó a ver raro y me siguió haciendo preguntas, pero cada vez que me hacía una pregunta, como que cada vez se empezaba a enojar más porque yo no le contestaba y me empezó a regañar porque no le hacía caso. Así es que me dijo que iba a ir a visitar a mi abuelita y después me dijo yo solo me hiciera de comer y se fue. Después yo seguí haciendo mis actividades como limpiar la casa, barrer, recoger mi cuarto, etcétera. Hasta que después llegó mi papá, llegando del trabajo me preguntó que si quería comer o que si ya había comido. Eh, Me quedé callado y no dije nada. Así es que mi papá se enojó y se fue a la cocina a comer. Después de esto mi hermano me pidió de favor que le ayudara a lavar su camioneta. Y mientras estábamos lavando la camioneta, me estaba haciendo plática sobre algunas cosas y el quedarme callado me empezó a preguntar si estaba enojado y me quedé callado. Después me preguntó que si estaba enojado con él y me quedé callado hasta que después también se enojó y ya dejó de hablarme. Después de esto pasó como media hora y pasaron las 4 horas que yo decidí dejar de hablar y le tuve que explicar a mi hermano que era parte de una tarea y que era un experimento y lo tomó pues muy bien, ya que se empezó a reír y después le expliqué a mi papá y a mi mamá que esto era parte de una tarea y que por eso no hablaba. Y fue algo raro y fue algo divertido, ya que todos estaban enojados conmigo porque yo no les hablaba y tampoco ya no me querían hablar ni contestar. Pero cuando les dije que era parte de esta tarea, pues lo tomaron bien, ya que también se empezaron a reír y que y me dijeron que sí, esa era la razón por la cual yo no hablaba y ya les tuve que contestar que sí. Les dije que sí. Pero también me di cuenta que mientras yo no hablaba y conforme iba realizando mis actividades, me di cuenta que el silencio también me ayudó a sentirme un poco más libre y a sentirme un poco más libre de la presión también. Y al decir presión yo me refiero a que cada vez que mi familia me hacía preguntas o me hablaban, yo no me sentía presionado para contestar o decir algo que yo no quería decir. También mientras yo realizaba mis actividades me di cuenta que el guardar silencio me hizo pensar en muchas cosas, como por ejemplo en dónde voy a vivir en 10 años, si tendré trabajo, si me graduaré de la universidad, si la terminaré. También me puse a pensar sobre si estaré viviendo o trabajando en otro país, en qué es lo que realmente quiero. Y creo que me di cuenta que el guardar el silencio tiene muchos beneficios como estos. Y también me puse a pensar que el, a través del silencio puedes, creo que, alcanzar tu paz interior para estar mejor contigo mismo y sentirte un poco mejor. Y esa fue mi experiencia sin hablar por 4 horas seguidas. Gracias.